Ruza rakí baade boyfriend, girlfriend, mobailor mazé hotá hoi faribó né, yián añárar córiyotor mazé hondilla hoó? Ór óggucíre Romzan macor mazé iftarilla mojbur goré. Ji. Ar zodi iftari no dedde óile nizor wife ore, nizor bou ore, ji, tec mare. Ji. Ze honó uggwá maincé zodi ruza rakí baade oinno maincór gibot gorédde óile ruza báñgibo né? Assalamu alaikum warahmatullah. Añí onorar bái MS Rezaul. Hás gorí ore yar age uggwá añára kessú sual loiyóre ar juab loiyóre uggwá talk show goijjílam, huzur loiyóre, añí loiyóre. 10cán foijjonto ore sual accíl. Onora beci bái ende saiyó, beci bái ende support goijjó, share maijjó. 1 lakor uore maincé video ibá saiyé. Saiyóre beci maincé beci bála bála comment ókkol goijjé, beci jinis ókkol cíki faijjó. Hás gorí añí nize yó cíki faijjí, ar onora yó cíki faijjó. To, assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi, keén asó huzur? Ji, alhamdulillah, bála así. Hás gorí ore yar age uggwá talk show mazé añáre onor kimoti cómor diyó, yiánolla buli onore beci beci cúkuriya. Ar aijja añárar second zibá, part 2 mazé onore kessú añí sual goríyum, añárar ziín Islamic ze Ramadan macor mazé beci zanibólla beci zoruri kessú sual. Ji. Acá gorí one añár sualor juab diba buli. Ji, incállah. Ere bútore foila cúrur sual óilde, ji, ze honó uggwá bái ar bóini zodi ki mani búle kessú hái félaiye, hái, endilla kessú háiye dé óile ruza báñgibo né? Añár báiyor sualor juab óilde, ze honikka honó kessú ruza dóriyóre búle háiye dé óile ruza báñgibo né náki no báñgibo? Ji. Yiánor dolil, honikka honó kessú búle ruza dóronor obostár mazé háiye dé óile, ji, ruza no báñgibo. Buhári Córifor 1933 nombor hádisor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, "إذا نسي فأكل وشرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه." Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, ze honikka zodi búle Romzanor mazé ruza dóriyóre honó kessú háiye otóba óile manúic íbar ruza no báñgibo. Ji. "فليتم صومه", tuáñra ruzare fura goró, "فإنما أطعمه الله وسقاه." Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, manúic íbare Allaye hábaiye ar Allaye fiyaiye. Ji. Te añára hádis íbattu buzí farir de Buhári Córifor 1933 nombor hádisottún, ji, honikka zodi honó kessú ruza dóronor obostár mazé búle hái félaiye dé óile, ji, zani fúni no, en óile manúic íbar ruza no báñgibo. Ji. Ji, cúkuriya. Ar 2 nomboror zenán sual asé, yián óilde, ze honó uggwá maiyafua ar morotfua, endilla honó zonor zodi ki oxygen diye dé óile, ji, endilla oxygen dedde óile ruza báñgibo né? Honó uggwá musolman morotfua de maiyafua ruza dóronor obostár mazé oxygen dedde óile, ji, muftiyane keram ókkole lekédde, mutlakon oxygen donor karone, oxygen íba zodi niyacor ketre niyacolla dedde óile, ji, e surotor mazé ruza no báñgibo. Zodi honikka oxygen íbar mazé háiddo sele háiddo miyaiye otóba háiddor geza, enimma zodi oxygen dedde óile, ji, e surotor mazé ruza báñgibo. Zodi niyacolla zodi niyac thík rakíbolla oxygen dedde óile ruza no báñgibo. Ji. Fotuwar kitabor mazé Mufti Muhammad Enamul Hok damat barakatuhume yiánore erimma goríyore lekí. Ji, huzur, cúkuriya. Añár 3 nombor sual óilde, ze honó uggwá maincé zodi, ji, ruza rakí baade sukor mazé cúrma lagaiye, yátoba miswak goijjé dé óile ruza báñgibo né? Ji, honó uggwá musolman morotfua de maiyafua ruza rakónor baade zodi sukor mazé cúrma lagaiye dé óile, ji, otóba miswak goijjé dé óile, ji, manúic íbar ruza no báñgibo. Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhaye rewayet gorer, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ruza dóronor obostár mazé ódode cúrma lagaito, ar eno accíl de Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame beca beci miswak ó gorito. Te añára hádis inor duara buzí farir de, ruza dóronor obostár mazé honikka zodi cúrma lagai dé óile ar miswak gorer dé óile, inor duara ruza no báñgibo. Ji, cúkuriya. Añár 4 nombor sual óilde, ji, ze honó uggwá maincé zodi ruza rakí baade oinno maincór gibot gorer dé óile ruza báñgibo né? Añár báiyor sualor juab, añárattu buzá foribo, gibot hoddé man ki? Ji. Gibot otóba misá hotá, galagali gorer dé óile, inor duara ruza no báñger dé óile yó, ji, inor duara ruza báñgar condition mana hísabe inor duara ruza no báñgibo. Ji. Tobe ruza dóriyore ze suab fán faibo, ji, honó uggwá musolman bái zodi cát banot boiyore gibot gorer dé óile, ji, endilla górot boiyore gibot gorer dé óile, ji, manúic íbattún ruza dórer de suab ín homi zaiboi. Nobi Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar, sura Hujurator 12 nombor ayator mazé Allaye boyan formadde, ji, tuáñra honikkaye ekzon arekzonor gibot no goríyo. Tuáñra ki fosón goró né ki nizor mori giyói de mora báiyor gusso hónore? Tar mani añára buzídde gibot gorá hoddé nan nizor murda báiyor gusso há de e foriman guná óibo. Ji. Yián ekkán boro marattok guná. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hádis corifor mazé boyan formaiye, "Al gibatu ashaddu minaz zina", gibot hoddé nan zena gorattú aró marattok ekkán guná. Toi zena gore de yían aró marattok guná ódde óile gibotor guná ziyán asé nan boro kobirar guná bútore. Toi ze honó uggwá musolmanor morot edde maiyafua ruza rakónor baade zodi gibot gore de óile, otóba misá hotá hoó de óile, otóba manúicoré galagali gore de óile, endilla musolman morot edde maiyafuar uwaiccá táka baade ar honó kessú íbar amolnamar mazé ar kessú no tákibo. Endilla añára hádis corifor uzu saidde óile, Buhári corifor 1903 nombor hádisor mazé aiccé. Buhári corifor 1903 nombor hádisor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, ze honó uggwá musolman ruzar hálotor mazé misá hotá hoó de óile, otóba gibot cekayot gore de óile, íbaye misá hotá hoóre cúri no fare de óile, endilla bonda íbar búk tiraic Allar hañsé honó dorkar nái. Tar mani bonda íba uwaiccá táikke de yían baade Allar hañsé íba honó ekkán suwab no faibo. Añára hádisor duara yó esposto buzí farir, endilla honikka zodi ruza dóronor obostár mazé gibot gore de óile, otóba endilla misá hotá hoó de óile, ar galagali gore de óile, dinbór uwaiccá táka baade manúic íbar amolnamar mazé ruza dóijje de ruza yíanor suwab no faibo. E hotálla añárattu Romzanor mac yíanor mazé endilla gibot cekayotottún basi tákon nan añáralla buli óre zoruri. Ji. Ji, cúkuriya. Tóile ar 5 nombor sual óilde, ze honó uggwá bái ar bóine zodi ruza rakí baade blood test gorí faribó né, yátoba blood donate gorí faribó né, ar zonor blood di faribó né? Ji, añár báiyor sualor juwab, ze honó uggwá musolmanor morot edde maiyafua ruza dóronor obostár mazé honikkáre blood donate gorí faribó né no faribó? Ji. Kitabor modde leké de, blood, ruza dóronor obostár mazé honikkáye zodi blood donate gore de óile, honikkáye blood test de de óile, otóba blood donate gore de óile, ziyánor duara ruza no báñgibo. Ji. Buhári corifor 1939 nombor hádisor mazé Abdullah ibne Abbas rodiyallahu taala anhumattu rewayot, tini rewayot gorer, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ruza dóronor obostár mazé hijama goijje. Mani hijama hoó de ín en hodún jinis zin singa diyóre rokto bair gore. Ji. Toi añárar zoban ibár mazé ehón surot íba nái. Tar mani hádis íbare samne rakíyore muftiyane keram ókkole mosala yíanottú estenbat goijje de. Ji. Honikkáye zodi endilla blood donate gore de óile otóba test gore de, rokto nalaiyore test gore de óile yíanor duara ruza no báñgibo. Tobe muftiyane keram ókkole sáñte sáñte yíano wazahat gorí diye de, ze honó uggwá musolman bái endilla komzur óiye de óile, mani honó uggwá ar zonoré rokto donor kétre zaiyóre manúic íba zodi endilla komzur obostár mazé foóñsar goi de óile, manúic íbaye ruza rakíyore dinor mazé rokto donottú aró iftari gorónor baade rokto donnan behétor óibo. Tobe honikkáttun takot tákonor baade zodi ar uggwá báiyoré basaibólla rokto dito saá de óile rokto donor harone ruza no báñgibo. Ji. Ji, cúkuriya. Ar 6 nombor sual óilde, ji, ruza rakí baade endilla dhoilla bodhoilla manúicottú sukór mazé sáta gole yátoba sukór mazé amao, sukór mazé zibá drop de, drop íba di faribó né? Ji. Honikkáye zodi ruza rakónor baade sukór mazé drop de de óile yíanor harone ruza no báñgibo. Kiyólla buli hoile kitabor mazé leké de, endilla drop de de óile sukóttun fetor mazé zaibálla honó ekkán kúlasa rasta nái. Ji. Yíanor hátore honikkáye zodi sukór mazé drop de de óile, ji, ziyánor duara ruza no báñgibo. Yíanor dolil, yar age Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Romzanor mazé ruza rakónor obostár mazé sukór mazé surma bebohár gorito. Ji. Endilla surma bebohár gorí fare de óile, endilla sukór drop zin asé, ín ótode bebohár gorá zaibo. Toi hádis íbare muúntu aníyore muftiyane keram ókkole boyan formadde, endilla honikkáye zodi ruza rakónor obostár mazé sukór mazé drop de de óileyo, ji, manúic íbar ruza no báñgibo. Ji. Ji huzur, ar 7 nombor sual óilde, ji, añárar somazor mazé en hodún báiyain asé, ji, ór ógoscire Romzan macor mazé iftarilla mojbur gore. Ji. Ar zodi iftari no de de óile nizor wife ore, nizor bou ore, ji, tec mare. Yián añárar coriyotor mazé, Islamor mazé hondilla hoó? Beci cúndor ekkán sual. Añárar community r mazé en hodún báiyain asé, zará hóor ógoscire iftarilla mojbur gore, ji, iftari no farar de óile bou ore dhoilla bodhoilla hóor ógosciye tec ókkol mare. Ji. Yiánor somporke Islame ki hoó? Ji. Asóle añárattu mosala yiánore buzá foredde. Ji. Nizor bou ore hábon, nizor bou or kule daitto Islam coriyotor mazé zamair ore gorí diye. Ji. Maiyafuar fokkó morotfuare salon, yián Islam coriyotor mazé maiyafuarore daitto gorí diye de no. Ji. Sura Bokorar 233 nombor ayator mazé Allah pak Robbul Izzote boyan formadde, ji, dud háde fuar mar tákar daitto, hánar daitto sompurno fuar bafor uore. Ji. Tar mani nizor bou or zamair uore. Ji. Te endilla Sura Bokorar 286 nombor ayator mazé Allah pak Robbul Izzote boyan formar, Allah pak Robbul Izzote honó uggwá bondare nizor takotottú aró baraiyóre hoctho no de. Ji. Tar mane añára ayat ibáttu buzí faridde, honó uggwá musolman, honó uggwá mumin musolmanoré takotor tóro baráiyore hoctho donnán, yián añárálla bóliyore jayes no óibo. Masalan, añárar community mazé en en foribar ókkol asé, ji, taráttun nizottún soilte bazi zagói. Ji. Otóba en en komzur komzur family ókkol asé, ji, tará cúndor goríyore nizor family mazé iftari uddú gorí no fare. Ji. Toi tará nizor maiyafualla hóor góror mazé iftari fatánor takot yián tarár bútore nai. Nai. Endilla nai de uggwá maincóre añára zodi endilla mojbur gorí félai dile, ji, yián Islam córiyotor mazé añárálla bóliyore jayes no óibo. Añára hádis córifor uzu zai. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hádis córifor mazé boyan formadde, ó juwan ókkolor jomaat ól, "من استطاع منكم الباءة فليتزوج." Tuáñrattú zodi estetat óiye de óile, tuáñrattú zodi endilla takot óiye de óile, nizor bouwore mohór donor, ar endilla héstan donor, ar nane nafka donor. Zibá cóbdo baata asé, ji, ibár mazé añárattú tinnán jinis buzí lowa foribó. Ji. Ek nomboror mazé ó juwan ubbáre biya goittó hoiyé, zibáye nizor bouwore mohór di faribó. Ji. Dutiyo nomboror mazé tákibolla gór di faribó. Ji. Tin nomboror mazé nane nafka di faribó. Tar mani bou íbar hána, íbar dabai, íbar sompunno hóros ín di faredde donor takot óiye de óile Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame e surotor mazé biya goittó hoiyé de. Ji. Zodi takot ín nai enot de óile, honó uggwá báiyottú bouwore mohór dibolla takot nai de óile, ji, endilla gór dibolla zodi endilla takot nai de óile, ji, ar endilla hána dibolla takot nai de óile, ji, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, tuáñrattú zodi takot no de óile, tuáñra ruza dóro. "فعليه بالصوم." Tuáñra e surotor mazé biya no goríba, tuáñra ruza dóriba. Ji. Tar mani ze honó uggwá morotfua, tuñí iftari hábai no faro de óile, tuáñrattú iftari háibar héram to nai de óile, tuáñrattú to bou solaibar héram o nai. Ji. Toi endilla bái íbare Islam córiyote biya goittó no hoó. Endilla bái íbare Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde, bouwore hábaibar takot no táke de óile, tuáñra ruza dóro, ruza dóro de óile, tuáñrar sperm quality homi zaiboi. Ji. Tuáñrattú cahawotor madda ziyán asé, yián homi zaiboi. Ji. Toi añárattú yián beci cormor hotá. Endilla Islam córiyotor mazé mojbur goríyore zoutuk lowa hoódde nan, ji, añára zodi mojbur goríyore iftari loidde óile yián ek dóronor ódde zoutukor bútore cumar gora zaibo. Ji. Allar nobi janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame arek hádis córifor mazé boyan formar, "ألا لا تظلموا", húciyar, tuáñra ekzon arekzonore zulum no goijjó. Ji. "لا يحل مال امرئ مسلم إلا بطيب نفس منه." Honó uggwá mumin musolmanor báiyor malore íbar razi robbor sára tuñí zodi hái felo de óile, yián tuáñlla bóliyore jayes no óibo. Tar mani honó uggwá mumin musolmanor malore íbar razi robbor sára añára zodi bola zuri hái de óile, yián añárálla bóliyore jayes no óibo. Te endilla zoutukor mosola yián o, endilla añára maiyafuar baf mare mojbur gorí félai. Ji. Otóba ma bafottú zodi iftari fataibolla hásti nai de óile, ji, añára zodi maiyafuar bafore mojbur goríyore zodi añára bola zuriyore iftarir abedon goríyore bouwore taic mariyore hái de óile, ji, yián o hádis íba onuzai añárálla bóliyore ódde jayes no óibo. Ar yián ódde ek dóronor zoutukor bútore cumar gora zaibo. Yián ekkán beci becorimma hotá. Endilla ahale elom ókkole kitafor modde lekédde, cóoror fehána há de yáttu aró, kuttar fehána há de yáttu aró, zoutuk há de guná nan aró beci marattok guná. Kiyólla marattok guná? Honó uggwá musolmane cóoror fehána há de óile sáf gorí gal yián dúwe de óile gal yián sáf ói zaiboi. Kuttar fehána há de óile sáf gorí gal yián dúwe de óile gal yián sáf ói zaiboi. Ji. Kintu maiyafuar baf mare hañdai hañdaiyore zoutuk háiye de zoutukor guná, maiyafuar baf maye zetokkal foijjonto maf gorí no de, etokkal foijjonto bái íbar amolnamar mazé endilla gunár yián oboicco tái zaiboi. Ji. E hotálla yián sáf no óibo. Ji. Toi yiánolla endilla goríyore mojbur goríyore iftarilla mojbur gorón, yián ódde ek dóronor zoutukor bútore cumar gora zaibo. Yiánolla Allah pak Robbul Izzot añára eddonorare endilla iínor mazé no foriyore nizor bouwor hókuk ókkol cúndor gorí adai goríyore añárare solaibar toufik dan gorouk. Ji. Ji huzur, cúkuriya. Yián óilde the last question. Yián óilde 8 nombor sual. Yián óilde, ruza rakí baade boyfriend girlfriend or girlfriend boyfriend, ji, mobailor mazé hotá hoi faribó né? Yián añárar córiyotor mazé hondilla hoó? Ruza dóronor obostár mazé ruza rakí baade endilla maiyafua morotfua háram relationor mazé hotá honnán jayes asé náki nái? Ji. Yián óilde añárattú buzón dorkar, Romzanor mac yián óilde tokwa hásil gorónor mac. Ji. Allah pak Robbul Izzote sura Bokorar 183 nombor ayator mazé boyan formar, Ji. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Tuáñrar uore ruzare foroz gorí diya giyé, zendilla tuáñrar age zará accíl, tarár uore yó foroz gorí diya giyé. Ji. Toi taáke tokwa hásil gorí faribólla. Tar mani tokwa hásil gorónor mac, tokwa mani Allar bói dilor mazé rakón. Ji. Añárattú sob somoi Romzanor mazé Allar tokwa añárar bútore rakón sa. Ji. Endilla háram relation ziyán hoó. Ji. Awalon yián Islam córiyotor mazé ekkán nazayezor bútore, háramor bútore. Ji. Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar, "Wala taqrabuz zina", tuáñra zenar hañsé no zaiyó. Ji. Endilla yián ó de ek dóronor zenar bútore. Ji. Oinno uggúa neká gorí fare de maiyafuar loiyóre, endilla neká gorí fare de morotfuaye hotá hoón, yián óilde zobanor dara ekkán zena. Ji. Endilla maiyafua íbar loiyóre soón, yián sugór dara ekkán zena. Ji. Ruza mani tokwa hásil gorónor mac. Endilla Allah pak Robbul Izzote ói ruzadarore nizor háte foriskar dibo, ze ruzadaror bútore endilla hoekkán condition táa foribó. Ér bútore manúic íbar sugóró hefazot táka foribó, ji, endilla zobanoró hefazot táka foribó, endilla hát thengoró hefazot táka foribó, ji, endilla koloboró hefazot táka foribó. Ji. Endilla condition iín zodi táke de óile manúic íbare Allaye nizor háte ruzar foriskar dibo. Añára zodi ruza dóriyoré endilla maiyafuar loiyóre tui añár hoilla, tui añár jan, enkere zodi añára hotá hoidde óile, ji, ar endilla añára zodi endilla video call or mazé zodi cómoi háraidde óile, ji, añárar ze foriman ruzar suwab fon dorkar, Allah pak Robbul Izzote añárar dikká bondare endilla naformanir mazé zodi añára cómoi háraidde óile, maiyafuar muhábbotore zodi añára endilla ekkán macor mazé zodi añára beci rakídde óile, Allah pak Robbul Izzote nizor háte añárare foriskar no dibo. Ji. Añárattú zodi Allar háte nize baze foriskar loito mone hoódde óile, ji, añárattú endilla háram relation, endilla maiyafua de morotfua, endilla Romzan mac yiánor mazé añárattú iínottún basi táka foribó. Ji. Añí endilla bicéc gorí ore community r youth bái boin ókkolore request goijjum de, ji, onora ek mac yiánor mazé, yián óilde rahámotor mac, mogfirator mac, nejator mac. Ji. Yiánor mazé Allar tokwa ontoror mazé rakíbolla cesta goró. Ji. Onora zodi Allar tokwa ontoror mazé rakí faron de óile, one zodi Romzan mac yián lottáire zodi guná maf gorí no faron de óile, onottú aró endilla nacukur bonda, onottú aró nikristo hóraf bonda duniyair mazé ar honikka no táibo. Endilla mac yiánor mazé, háram relation or mazé endilla nazayez hotá hoibolla cesta no goríba. Ji. Ji. Ji, hás gorí huzuror beca beci cúkuriya. Añár sual unore beci cúndor gorí one juab diyo, Allah buli. Ar especially zedún bái ende e foijjonto añárar talk show ore saiyo, onora beggúnore yó dilor torfóttu cúkuriya. Hás gorí ore sirif ibá añí ekzone saiyum, 10 zone saiyum, yián no. Zedún bái endor muúntu foijjé video ibá, fottí uggúa bái endor ar bóin endor responsibility ekkán táibo de, ar uggúa báiyor hañsé foóñsai dibolla. E córiyotor ere ziín ze mosala ókkol añára discussion goijjí, iín ítarattú no zanon nan. Óde óde ítarar ekkán hók, yíanolla buli añí beggúnore request goijjum, e video ibá share mari dibolla buli. Dehá óibo ar uggúa video r mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.